Hi everyone, good evening. Pini ke nanglitum aphan neli vlog along masapso nangpaklang-ikji ke lahenlo ho, kadokave aphanta kardom de ho. Don atum neli vlog along rat do-an aphanta kardom pajirlo, kardom. Lasi jo pini neli chojun ok kecho nangkedun jo ladak Satmel along ok kecho along nangle-etlo jo pini ke karkli arni, karkli arni si ok nangchodun. Lasi nanglitum ta nanglangdun-ikbom oi, Barithe karkli kethok kejir arni. Lasi keplang kephi abor kehang ase, lasi nanglitum ta nanglangdun-iknoi, neli saran thok nanglitum aphan nangpaklang-ikpo. Non koson ma saran thok nanglitum aphan aniyom phudunne phudunde ne nangpaklangdun, nangpaklang-ikpo jo. Lasi ili Karbi Honghari aniyom ase pi se kethenei lahenlo. Ilitum Honghari aron hako pen Barithe karkli ke non saran thok si nanglitum aphan masapso neli nangpaklang-ikpo jo. Lahenlo saran thok lo. IAS pamanpo, IAS officer pamanpo. Laso bon nangpipo, laso kan nangpipo pulo tangte, puta jo nang, itum. Mane niso, niso po, lahenlo atum, saran thok lo jo don atum, lang-ik tha. Jora atum, itum pipo, saikha pipo. Ke lahenlo jo, nanglangdun-iknoi. Chepthung chepka kidi kome. Laso abor pipo pulo tangte, laso nangji kidi pu aphan. Ove kethom, ove kethom aphu, aphi. Ove kethom ongsar, anisar, ove kethom alok asar, anisar. Ove kethom aphi, aphu, ove kethom atum asar, thai asar atum ta. Ente la sa ta nangjun pinon. Ang pen ke, hor ta nangpu pinon. La pilukhi pilube, buphu bekengbong. Lapen ke la arak kathir ta, horpo bethom lang bethom ta nangthon, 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 nangjir pit. Alam nangpu pisa. Hai, tangte nangtum security kedo atum, cylinder kedo atum, nangphu aphan nangpi aphan, nanglok aphan nangmi aphan, lasi, jo, nangre ka sarthai ka, lasi pini oke pini ok, lasi nangtum pini pen ke, nangve pen ke, ni, nangpi atum, nangpi atum, nangho atum, nangmi atum, nang, ni, ni ka sarthai ka, ni pina dor ni ka jang ni ka, Non tu ke saran thok angdeng lo jo. Non patam bomlo. Don atum nanglangdun-ikbom oi, non ke saran thok kebu ahin apot non kechebaklo, kechopo. Si non nanglitum ta nanglangdun-ikbom oi. Ilitum Honghari aniyom ke lason henlo. Lasi laso ase ilitum cho-arkli chophejo thek pulo tangte bang keplang kephi ta nang-or nangpachandunpo. Maso abor, poisa tangka sok sang abor lahai ta nangpipo bang. Lasi arnam kethe pini ke kapasun arni lo. Lasi nanglitum ta nanglangdun-iknoi. Lahenlo ok raplo jo. Lake ilitum aniyom hako pen ok rap horhi ke lahenlo, nanglitum ta nanglangdun-ikbom oi. Jo, dak ke Satmel jo nelitum nangdun non jora he. Lasi ilitum Karbi Honghari aniyom niti mate cho-arkli chophejo bor kan kehang ase ke lahenlo, pini pu ke saran thok lo, pu ke karkli adim lo jo, adovan lo. Lasi nanglitum ta jo lake neneng lo jo. Mo pen lo ma neng nang ke ba? Mo pen. Te pu ke. Iri lo jo. Lake sarpi atum kangni adim. Kuntiri. Nangtum tong adom abori. Oh, buri. Ho, buri. Nangtum adeng ma ladak ke? Oh, pilo nangtum keklemdun nang ke? Lahai di bacat bacat lo. Pini tirim kipi chengburuk ha. To nangthan tha ho aniyom ho masap so. Non jo, nanglitum aphan neli nangpaklang-ikji ke la neliphi aphan ta dak kachetong lo. Asu ahem si chojun lo di phi. Nang su ahem bo chojun lo. Asu ahem si chojun lo non laso nephi ke abojok do-ikpik lo. Nanglitum Diphu alom ke ketheklongle kejok ta ave tahai. Lake lun temo ketheknei aburi lo, lasi nanglitum lang-ik tha, neliphi lo, nephi lo lake. Neli nepi, anepi abong lo, lasi nanglitum lang-ik tha, pini ke nanglitum aphan laso aburi aphan 100 bosor sose lo, lasi nanglitum aphan paklang-ikpo, arnam ateng lo, lun temo perthe thekpik laso aburi ke. Nephi. To phi nang ke penang an ke ningkan ko-an dopo nang. Pini nang chojun along nangchetong lo, hodai ke don rap amane nang arjuje, nephi ke nang pen ate ke arje dingpik lo. Kachevoi ta lasi pini itum dak chojun along kachetong. Eneng harong bohong arni lasi nang bojok ko-an dopo. Penang an ke. Ne bojok ho la rot kevang pu ahut an ne. Lapu don do. Oh, nang rot kevang do de? Nang rot kevang he? Oh. Amat kai arjulongle. Oh. Kai arjulongle amat. Chethan awalam lo. Oh. Ber kedo pen he. Nangkat bare. Chiru bare lo. Oh, rot kevang ahut pen asarpi lo na. Oh, la-an adin kedo lo. Jo la thek lo jo. Oh, lapu thek lo tang jo. Rot kevang ahut ke la nephi ke. Hako ahut as angchin lo. Lasi la ningkan pharo sose asarpi lo lahenlo jo. Satmel nephi. Di kopi arong lo dak ho? Satmel Terang arong lo. Satmel Terang arong. Anephi lo, Sedeng Terang arong. Laso aburi ke nephi atum ate atum anta arje dingpik lo kave ningkan krepho lo lapen ate ta kave kesar. Ongsi hala nephi ta kethi lo di phi. Ya, ya. Non lake abong lo, ingtang kuruk lang pateng lo, nephu kave lo, laso asarpi ke ningkan pharo lo. Oh. Lasi nanglitum lang-ik tha, theklong hur tahai. Ante nang chojun barithe kethok. Tur, tur, kur, son te nangthan thekji. Tenten ja tomo le ne nangthanji ta do. Tomo ke do lo ne de. Sita non ke ahomoi ave. Nang arju abang ave dai ke. Non ke mo neli vangpo puthot nanglitum aphan neli nangpaklang thuji. Lake neli phi lo. Lapu ke anta ho. Ini ke thek. Tune dang atuk. Ketun dang atuk. Dak asor lo bonta. Oh, kalang lo. Teron ave sarpi lo. Teron ave sarpi. La aeroplane ne vang ahut katvor aburi lo, rongphu rongleng katvor aburi lo, non anta dolang. Asu ahem ta bahari, asu selet, su selet an lo non. Nephi atum, nehem nephi atum anta avelo ate atum anta non la dolang, lasi neli horhak. Pipi ahorhak ma karjupon padopo, nang arjudun-ik ngoi. Vang oi phi. Oh, phi vang oi. Vang oi. Hala hak lo. Oh, phi to ko pipi ahorhak lo la. Therok do hak, laso ahak. Ko pipi man to nangthan noi to phi to. Lo hak. Jerar lo hak, ke? Riso basa. Riso basa ahorhak. Hak. Ehak, anke? Mekar ahorhak. Mekar ahorhak, anke? Hak thom. Hak thom, anke non hak thom dolang? Anke, kan, hukum iyo ho jitini. To ko pipi ahorhak lo ik, ningje-ik tha to nangli. Ingjiral lo. Sopli. Kurasar. Anpen arloso ong. Kene, ai, pinso ong, lake ako, kene lo, rong asar. Rong asar ahorhak. Oh, la hak therok ta he. Anke lake mo ok kengtong lo dun ma, ok bor lonte. Kolo di. Ladak he. Dak he hot. Ingjiral lo abang ke di. Ok keng lo, kita ok keng lo, la-an ke ok bor aisi. Oh. Akeng ber akeng thak lo. Akeng ber akeng thak pa lo dun det ko di. Kalang, kalang, kalang. Ingjiral lo ta lo, susupli ta lo. Akeng ber akeng thak lo. Oi, to. Phi ante lahenlo jo, horhak ke ladak than-ik-et lo, neli ke nangthan-ik-et thekthedetlo, lasi pu phi pu atum nangthan-etlo, lasi ilitum Laso aniyom ke lahenlo, nanglitum ta nangning chebi iknon. Lasi ansi horhak ke nangpaklang ik thek chotpo. Mo kecho kejun angdeng si ako nangpaklang thupo. Ke nang nangthan-etlo, neng arong lo de pi. Nang la-an ningkan pharo sose asarpi pen itum chingki longbom apot ne neng arong piklo. Lasi nangphan ta nangchoro lo phi. Ne ta ne ning arlo ke ne nang arje ke dolo. Oh, dolo ta non ke nephi ke aphrang ke nephan nangchinidetlo, ningkan krepho aphrang ne nangle mirak ke, non ke aneng anisi nangchini chotlo, ne arje chini chotlo, non amek nangtheklonglelo tang ho. Anta jo lake aeroplane kevang adhut ke Rongphu Rongling Katbur asarpi lo jo, non pu non pen ta dolang. Jo ingtang piklang, nephi ke nangtum nanglitum ta thek ik long tahai laso asarpi aphan ke. Jo bang arnam kanghon kangjinso pen non ta dhormo pet amat padobomlang, lasi ilitum ta dhormo donai puke lahenlo. Horhak arjupo. Horhak archoklo lake. Oh, la horhak archok. Horhak archoklo. Ahokpet bonai Karbi traditional amang ke dak ke. Langthe ta archok bonai nanglang. Oh, kalang tema. Hor, mane, oh, hor langpong pen lang nangpon nai. Tipolo nai pedang tela abang ke. Dak arong aphan motobar angdeng kecholong. Dak ke lasi mo hadak langthe tame hor langpong name achor dak si lang. Dak ke pathek aduk masi lake aron duk bikok. Oh, so ateng si kalang. Klembom dam bom bang bomlo. Lasi non dak 30 percent non dak dobom dak klembom. Choro lo. Ini pui te thanglam ini. Pada jino puya lo. Karkli. Masap subak nangli thanpon ik tha, koson son ma ilitum eplang kipi. Barithe karkli pada barithe abang ke lake pirthe athak angbong ke anam kethenei lo lake. Lake simon atum pulo. Hemphu si kethenei pu. Hemphu si pirthe kim, kekim bidar kim, Hemphu mukrang si. Hemphu mukrang si pirthe kim bidar kim pulo mati. Labang kali. Kekim kalang hok lo tame ke barithe si toi. Kalang lo. Barithe pen khat pilar pensi Hemphu ela pirthe kim dar kim cha. Kalang lo. Lasi lang kethan pini ani ke lasi Hemphu aban penate longle longsi bui habi. Te barithe karkli pada pini. Angso. Angso niki. Lasi dapat si muni tam chini nangpo. Oh, chini nangpo, lahenlo kethenei lo. Semua muni chini ado mati. Neliphan laso pusan ni. Lahai kekim ke ante kopi aron lo. Lo rap kekim abang ke lake. Barithe arnam mane chithok chirip dangte. Barithe arnam hedik. Nephan achon pame. Nephan achon chiri pusi ne mana matha pame lo pusi ang. Ito la masi. Lo rap, lo rap kekim labang ke. Lasi arun ta hola, hola itum mane la, hiri hola, orhi. Labang ke people ke ingjir susupi. Ong nelitum mane horha kevan anta ma horha ma ke dak dungsi. Lake mo hodak horphu kang bai horphu mang bai. Lake lasi lo bokron si mane somkai. Lasi dak kok si. Lake pira dal so horphu mang bai tame. Mada kili lang ida. Jongsi so kili jongsi mane hiri lo mane kangbai pen mane kili he jongsi mane akrong ala do pelangte. Hem sita mane aning belek belek. Oh. La pathang ili isivet padangte hem si ning si isivet dei. Oh, la kili isivet lo pulo tangte aning isivet do. Horphu mang kangbai so a meaning abang lo, but ortho abang. La kili isivet padangte hem si ning si isivet. Oh. Kili belek belek pute hem sita chekak et po. Chekak et po. Neng isi do thekthedet. Apa hola chokilo do la hola, lake langtung ko do. Langtung lo phelang jeng sirkep lake bi do. Dak si mane so phelang jeng sirkep si mane. Chiro chirang dokok, me keroson dokok padangte, langso keroson dokok padangte. Kachingkhan pu. Oh. Mane pini karkli ta aning samse la. Oh, mane arkli thu nangpo. Sala. Mane ako phar me rot kenang. Ako BP thu panong pi thu nangpo. Ade ante ha. Non lo keron lok lok lo jo. Ingni et et lo don atum kechoji aphan si non kachesik lok lok lo. Kapangni lok lo. Non kechoji aphan chesik lo. Oh, thang. Nangtum hor hedi. Oh, nai, nangli mo. Nini si nai toi. Uthailo, uthailo. Non okorjang atum lo nangledak loklok lo. Kechoji aphan chesik laplap lo, jo kangni loklok lo, netum non ok kechodengdun Chetong so kali. Non kechesik chedang. Pirthe monit angbong kethe kaphai ke-ong, lasi hotur nang-ong. Pirthe monit angbong kethe kaphai ke-ong, lasi hotur nang-ong. Lake kopi ode nang char dongjam, ode nang char kanjam, abangphu nang thejam, abangphu nang thejam. Idung lo di, nara so me nang dak so thai de. Riso basa pen ningpura ahor hak kechevan atum lo jo. Non tongkrok hor kechedung lo, aniyom jo lahenlo. Ari ke kangpi atum hor thi alongsi hor kethai thu hor hak kevan atum abong krok an lake so ang injerar lo. Injerar lo lo jo lake, injerar lo. Bong krok. Hor kangthir kevan jo. Bong phli an mane. Bong phli an tang jo non kevan. Lasi non kedung bong lo jo nene. Hor hak kevan lo lake injerar lo ahor hak si. La nene ke nangkedun lo. Nangke konat pen majung tene? Ha? Dillai pen. Dillai pen si nene ke dak achekle hek. Chudun hor hak nangkechedun lo. Lahenlo hor hi lo, okrap lo, lahenlo jo. Ilitum aniyom ke, chekaki bari khia ho ke lason tang jo neli ta. Non si thekdun longbom dun bom, thekdun longbom lo jo non atum. Lasi non ok kechoji aphan ingni et et lo jo, sik et et lo, kangni ingni et lo, rak et lo non. Epu anta chetong ik, oh, monit do-ikpik jo, ho pu ke kontiri lo. Lasi non ke, lapu ke nete pohai lo jo. Nete pohai lo, dak si karkli ahem, ahem aripo lo, aklengsi lo. Labang ke non akibi atum si kacharkli. Lapu ke nete pohai lo, jo lake jo. Karkli non, ok aphek. Aphek kebak lo. Aphek kebak lo. Nang bakdun de ma korja. Bakdun de. Oke jo. Aphek angthin lo ma, risomar. Aphek angthin non kebak loklok lo jo. Lasi neli ta kechodunji aphan si non kangni dun po ho. Video en ik et lo lasi non ke hormai jo lake hormai kevan atum lo jo. Oh, hormai chevan le pu anuttin ta. Lasi non hormai ke chehodai dun lok lo. Chepon dun renti lo. Non ke lason lo jo. Aphek angthin ke bak bom lo. Pachitang nangkok di. Lasi bak o o pulo te hingno lo. Ichet chet ni vet ta angton aphan ta bak long et nangkok pachitang lap nangkok. Lasi jongsi evan bak ke evan bak kebak tangke dokok pulo tangte rek kepe kepapleng ple apot pusi ili arleng aron ke di chojun adut ok nangbak bedet na rek kepe papleng tu pu pu ma pupe. Lasi komat avan ma la kebak be dokok pulo tangte rek kepe kepapleng ple apotsi lake bak kangkedet lo. Lasi nanglitum nangneng oi di, lasi rek pe lo tangte nanglitum papleng nangji. Lasi neli video en bom nangthan pon bom lo don atum. Lasi nanglangdun ik bom mo. Chojun karkli nangdun ne, ne neng harong pik, lasi nanglitum ta nanglangdun ik bom mo. Jo lapu ke nini lo, ne korpo apiso lo, lake Kangsai, oh Kangsai, okay, chokong ma Nangsai. Oh, lari. Nang ke adim dolo ma? Dolo ma? Oh, kangni ingni dun ik et lo neli ta jo non lo. Chodeng dun lok lo lasi to dun. Lun Lo jo neli ta ok kecho-unji aphan chonghong dunlo don atum. Ta kanglo jo. Don rap kachepha si pusi hako pen ta pulo. Lasi Barithe karkli arni ke eso angjir, echekle, korte, muti, sarpi sarpo, don rap, aklem angphar, rongphu longleng kachetong ase tangho. Lasi neli ta nangchetong dunlo, nanglang dun-ik bom de don atum ho, neli non ok kachonghong dun lok lang ho. Non a-ok athek nangabak loklo jo. Risomar atum, risomar okorjang, han, an, ok nangkebak loklo jo. Jo. Kebak loklo. Lalu terima kok. Na, dapu pini la pechini. Mara sor ne. Dak sor ma la. Nang uthai pame le ho. Mo pen nangchinine komat ma. Oh, Jora Rani lo ma. Lalo tema. Nangchini pon nephan ta. Nangchini ta honi. Oh, nini pilo ho lake, Korpiti pilo. Alang lo. Lasi video nangpon lo ho, mo non si chini nai kelang pen chot ta. Alam lo. Ote. Nang ke hor ke hodai dun lok lo ma. Charli nangpo tema. Nang sa kleng si tangdet le. Non ok hek et et lo ok kecho po jo. Don atum kecho lok lok lo. Ni lo ko tin ke ahor ok kecho po jo pini ke. Don atum ke ok nanghek bom lo. Ko ok kecho po de ho. Ole hai o. Kong er the olo hai. Lima, chok lo bo. Nangtum an kehek lok lo jo. An kecho ko nang ke an kehek lok lok lo jo. Ya, nangle-et lo. Hor ta nanghodai lo, man nangkeman lo. Hor ke. Lasi non kecho ko hor akleng ta nangtum abang do jo. Korjang atum ke ya phan si si et lo jo. Ti biring nangron-et lo. Ok ta nanghek-et lo. Nang achingvai ke, non ok chebor dura chingvai ke, sangman thijok artok alam. Lasi penapdik alom ok chojun ok chodet te sangman thijok hapjan si kartok nangji, la neneng atum pen chelang chelang po jo. Bineng. Ok bor lok lok lo, ok ta chodak lo, ok ta dopikpik. Lasi don atum non ketang kethur saide lo jo. La non chotang et et lo, kedam rinti lo jo. Hadak ni do mana? Oh, to, to. Chotang et chotang lo guys, tum jo kon monit ke-ong ma. Bang hajar hajar amonit si kachetong. Konat lo kedo kenang lija? Oh, kan mela na kebang dan nang thek lo lili ke. Dongkamukam atum ma. Kan to et na dang ko jo lili tu. Jo, don rap kachetong. Neng arong bohong. Neng so jo, nipu, nipi yang to, non ne kam ko saide lo. Aduh, kami kata. He marna. Ehem kuarna. Arjuno pithe, Arjuno puthe, Arjuno berengya, Arjuno cherengya, donri kehon nang, dongkam kehon nang.